Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sonia Rahmadani Safitri, NPM 186320101, Prodi Administrasi Publik, Fakultas FISIP. Di sini saya sebagai mahasiswa KKN Mandiri tahap 2 Universitas Muhammadiyah Bengkulu akan menjelaskan cara batuk yang benar. Jika kita sedang batuk, kita harus menggunakan satu tisu dengan cara dan tisu tersebut akan dibuang ke tong sampah. Dan ketika kita tidak ada tisu, maka kita menggunakan cara batuk dengan tangan di sini. Baiklah, saya telah selesai menjalankan program kerja KKN Mandiri tahap 2 di Desa Pasar Pino dengan penyuluhan cara batuk yang benar di lingkungan anak usia dini. Saya akhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.